Украинаның әр өңірінен келген би топтары биыл Әзербайжан, Аргентина, Грузия, Үнді, Корея сынды 20 халықтың ұлттық биін биледі. Dances of the World деп аталатын байқаудың мақсаты да сол түрлі халықтың ұлттық биін көрсете отырып, сол халыққа құрмет көрсету. Украинаның Жібек жолы деп аталатын би студиясы шығыс билерін орындайды. Биылғы байқауға олар қазақтың дала құсы деп аталатын биін биледі. Қазақтың бұл биі ерекше пластикасымен құнды дейді бишілер. Оның үстіне қазақтың ұлттық әуені де қыздарға шабыт берген. Дәстүрлі Dances of the World Киев қаласында осымен 5-ші рет өткізіліп отыр. Этот номер, который у нас называется «Степные птицы». Дала құсы деп аталатын би арқылы қазақтың табиғатқа, адамзатқа деген үлкен махаббатын танығандаймыз. Би арқылы ұлттық болмыс, ұлттық мінез беріліп жатады. Бұл биді қою арқылы көрерменге қазақтың кең даласын, дархан мінезін көрсеткіміз келді.